Radyo Sagada News. Radio Sagada Pilot, the airwaves to bring you the news. At 104.7 FM, we bring you current national events, Cordillera and Northern Luzon developments. And we report to you community affairs. Radio Sagada News. Imbag nga aldaw kapagaya miti tangatang nakaro dagiti listeners milaunay dito sa Sagada, iti entiro nga Mountain Province kanti sumagmamano nga paset ti Benguet, Tabuk, Ilocos Sur, ken Nueva Vizcaya. Ang kayo kablaawan, iti na imbag nga malamkas tamot dagiti followers mi ti social media nga kanayon nga nakasubaybay ket kablaaw nga awan labas na. Kata sumangbay manen, nagitikang runaan nga damdamag ita nga aldaw ti Biyernes, June 5, 2026. Katsak ni Maing para iti damdamag radyo sa kada midday edition kat adtoy dagiti ulo ti damdamag ken ti detalyeda. Napudot a panyempo paggat kadagiti apit iti entiro nga asya. Akbayan inawat dati na ipadamag a panakaikat ni Cayetano. Grupo ti Medya kinondenarda ni Marcoleta gapu iti paid hacks a remark. May dordoron dagiti turista a bisitaen ni Apo Wangod bayat nga agpatok paylaeng ti legendary tattoo artist. Mountain Province mangisayang kati ti measles sa rubella immunization drive in Tun Agosto. Digital Government Services in Yuswati Munisipyo ti Sagada babaan ti iti ELGU ken eGov PH app. Miss Teen Tourism Philippines manipod Sagada karaman itan iti Alta Skincare System. Community Garden ken Fish Pond Projects mar-aramid kadagiti sumagmamano nga barangay ditoy Sagada. Tenem nga ganduyan box sa players kwalipikado iti National Baseball Tournament. Kat antayo dapawan dagiti detalye dagiti damdamag itang aldaw. May pasangsango dagiti amanalon iti entiro nga asya kadagiti parikot iti apit bayat nga agtultuloy nga apektaran tinapudot ken na magaapanyempo dagiti kang runaan a lugar ti agrikultura. Sigun iti Reuters ti nataktak atudo ket panagngato ti temperatura ti nangsinga iti panagmula kadagiti pagilyan akas iti India, Thailand, Indonesia ken Australia. Nagpakdaar dagiti eksperto at tinapigsa a weather pattern ti El Nino ang manamnama iti maudi a paset daytoy atawan ket mabalin a pakaruana ti kasasaa ti dry season wenno namaga a panahon. Tinamaga a panahon ti mangpakaroy ti kasasaad iti produksyon ti bagas, wheat, sugarcane ken palm oil production amang pataod iti pakasiknan maipapan iti supply ti taraon ken nangato a presyo ti taraon. Nginmato ti presyo ti bagas iti Southeast Asia bayat ang nginmato mutlaeng ti presyo ti wheat gapu iti buteng itan iti namaga a panyempo. Sigun kadagiti weather experts sa mabalina mangitunda ti El Nino iti napudot ken namaga a kasasaad iti kaadwan na paset ti Asya kadagiti sumaganad a bulan amang ted iti kanayunan nga pressure kadagiti manalon ken panangpataod iti taraon. Antayumat dapawan nagiti damdamag iti uneg ti pagilyan. Inawat ti Akbayan Party List na ipadamag ang panakaikat ni Senator Alan Peter Cayetano kas maysa a Senate President. Dinalaw mutlaang ti grupo ti pagbiit a panangidaulo ni Cayetano akong kunada ang nangiturong daytoy iti riribok iti Senado ken kim mapoy ti panagtalek ti publiko.
Inawagan pa ni Akbayan dagiti baro a leader ti Senado ang mangisubli iti urnos ken kinalawag. Idurduron damot laeng ti naan-anay nga investigasyon kadagiti saan pay nabiit a kontrobersya iti Senado ken napabaro nga awag tapno maituloy ti impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Kabayatan na inlibak ni Cayetano ti panag-ikat na iti pwesto na kinunana nga agtalinaed a Senate President iti laksid dagiti na ipadamag a panagbalbaliw. Sa balipay a grupo ti oposisyon nga isambayan tinang suporta kadagiti awag para iti umno a pamayan ti Senado ken paganetgetda ti kinapateg ti panangsurot kadagiti paganurutan ti konstitusyon iti panangikeddeng iti quorum ken panangidaulo. Agtalinaed nga saan nga nasulbar ti isyo bayat nga agtaltalinaed ti panagdebate iti sitwasyon. Iti sa damag sumagmamano nga organisasyon ti media tinang kondinar ken ni Senador Rodante Marcoleta kalpasan nga inawagan na dagiti journalist a paid hacks wenno mabaybayadan. Bayat ti panakadengeg ti Senate may papan iti maipagarup nga flood control scandal. Kinunati Photojournalist Center of the Philippines sa remarkata mangdadael iti panagtalek iti media ken mabalin na mangikabil kadagiti journalist iti peggad. Inawagan na ti senador ang mangidatag iti ebidensya no adda reklamo na kontra iti asinuman na reporter. Dinalaw metlaeng ti National Union of Journalists of the Philippines tinasao nga statement. Akinunada asaan patas ti panang-atake na kadagiti journalist ken mangyaw-awan kadagiti pudno nga isyu. Pareho nga inbaga ti grupo nga anyaman nga kritisismo kadagiti press ket rumbeng nga suportaran dagiti kinapudno ken maitunos nga ebidensya. Antay yung mata dapawan dagiti damdamag iti uneg ti Cordillera. Mauawis dagiti bisita nga padasen ti living cultural legacy ni Apo Wangod bayat ang agbat-batok payla ang isuna ijay Buskalan Kalinga. Agtaltalinaed ni Apo Wangod akabaketan na si bibiyag traditional at tattoo artist iti lubong ken nawawaten na payla ang dagiti local ken ganganaet a bisita nga agbiyahe iti kabanbantayan ti Kalinga para kadagiti cultural at tattoo. Inpadamag dagiti tour guides nga umawawat dati sa nga gasot nga bisita iti weekdays ken humato iti talo agasot aging 5 agasot tunggal weekends ken holidays bayat nga ngumat nga tumet ti bilang dagiti ganganaet nga turista wenno dagiti foreigners iti napalpalabas asaan na nabiit pay a panawan. Iti napalpalabas asaan ang nabiit pa yatawan. Sigun kadagiti local tour guides, ti panakaisarang iti nga lubungan a medya, ti adadaan ng parangay, iti interes, iti nabayagan at tradisyon. Palpalagipan dadagiti bisita nga ni Apo Wangod ket baketen iso nga awawisen dadagiti mangkayat nga mangpada iti tradisyonal a panagtatu nga mapanen bayat nga aktibo paylaeng isuna. Ti tradisyonal nga batok ket agtultuloy mangirepresentar iti tao iti Kalinga iti pakabigbigan, pakaistoryaan ken kultura nga naipasa kadagiti henerasyon. Ti sa Balyadamag mangisayang ka ti gobyerno provincial ti Mountain Province iti measles rubella supplemental immunization activity iti entiro a probinsya manipod Agosto 10 aging 28 to 2026. Kinunadag iti opisyal ti salunat at ti probinsya panggap Kinunadag iti opisyal ti salunat iti probinsya panggap ti kampanya sa lakniban dagiti ubing manipod iti kamuras ken rubella. Malapdan ti panagraira ti sakit ken mapaado ti immunity coverage ditoy Mountain Province. Nasurok asa nga 10 ken 2,000 nga ubing nga agtawon iti 6 a bulan aging iti 50 ken 9 a bulan ti manamnama nga umawat iti bakuna. May paaymat ti vitamin A supplements sa abayat ti kampanya.
Target dagiti otoridad ti salunat ti saan kumurang a 95% ang masakupan ti bakuna ken nangikadengda ti panakaiwaras ti bakuna intun Hulyo tapno masigurado ti naanayas sa panakaipatungpal ti programa. Iti sa Balyadamag, opisyal nga inruwar ti munisipyo ti Sagada ti ELGU system kan eGovPH super app. Amang marka iti dakkel nga adda nga paturong iti digital governance. Sigun iti Department of Information and Communications Technology Cordillera, mabalinan nga i-access dagiti umili ti nagduduma a serbisyo ti gobyerno iti online a pakairamanan ti business permit applications ken renewals, panagkidaw iti civil registry documents ken community tax certificates wenno sedula. Ti plataporma ket palubusan na pay dagiti umili nga umawat kadagiti opisyal a damag ken pakdaar a direkta nga agapu iti lokal a gobyerno. Suportaran ti kanwa ti Ease of Doing Business Act ken panggep na a pagbalinan a naparpartak at ada amadanon ken mas nalaklaka dagiti serbisyo ti gobyerno para kadagiti umili ti Sagada. Sabali man na nadamag, opisyal nga inawa ti Alta Skincare System ni Blessing Dula nga agdama a Miss Teen Tourism Philippines 2026 kasa maysa kadagiti kabarbaro a brand ambassador na. Ni Blessing Dula ket manipo dito'y Sagada ken anak na Mayor Felicito Dula ken Jocelyn Dula. Kinunati kumpanya ani Blessing ket mangiladawan iti panagtalek parabor ken panakabilag dagiti agtutubo ang maitunos iti marka ken pagalagadan ti Alta Skincare. Ipakpakita ti Alta Skincare System nagiti produkto na apanggep na suportaran ti nasalunat, nasaya at abuya, hydrated ken nasiling akudil. Impek sapay ti kumpanya ti positibo apan nakipagtrabaho da ken Blessing bayat nga agtultuloy ti panang irepresentar na kadagiti agtutubo a Pilipino iti national ken international nga entablado. Ti sa Balyadamag, madamaitan dagiti aktibidad ti panakaisagana ti daga para kadagiti community gardens ken fish ponds kadagiti barangay ti Ankilang Balugan ken Matungo. Agtitinulong dagiti partner beneficiaries tapno maparangay dagitoy a lugar nga agbalin na produktibo a lugar a nairanta amang pasayaat iti seguridad ti taraon, mangpapigsa iti pangkabiyagan ken mangbangon iti kinapigsa ti maysa a komunidad. Ti ganwat ket pasto ti Project Lawa at Binhi amang itantandudo iti self-sufficiency, environmental stewardship ken long-term food security iti komunidad. Kan iti maudi detalye dagiti damdamag para itang aldaw, na manipod iti Ganduyan Box ti kwalipikado ang mangibagi iti Cordillera Region iti Perfect Game Philippines National Tournament. Ana ikadeng intun Hunyo 21 naging 26 CJ Clark, Pampanga. Dagiti qualifiers kat da Moshidalang Liam Segundo Robert Killy, Falcon Pangda, Siler Jocares, ken Drury Abutat ang nakagunod iti pwesto da kalpasan na nakapasada iti maysa a competitive tryout ijay Baguio City nga pinasutan dagiti nagduduma nga baseball players manipod Cordillera, Baguio City, Benguet ken Kalinga. Nidalang ti kakaisuna nga elementary level manipod Sagada nga napili para iti roster. Ti kwalifikasyon da ket ipakita na ti agtultuloy panagduraas ti youth baseball dito Sagada. Waluma ti kwalipikang atleta ijay Baguio City. Ipat manipod Kalinga ken duamot manipot iti nagapu ijay Benguet nga i-coach darad ni John Abaya ken Noli Perez ang mangidadaulo iti grupo. Ket para iti weather forecast tayo itang aldaw, ti panagtudukan na lamiis nga panawan nga mapadpadasan tayo iti Region Cordillera
kat gapo iti southwest monsoon wenno habagat na sa dinno kat mas papigsaan na ti mas papigsaan ti tropical depression nga Easter. Isu nga ora pa man adayon ni Easter iti Cordillera kan dumaldalyasat nga mapani jay Taiwan kat isuga po ti habagat isu nga kasto iti kasasaad ti panawan tayo ita. Kat ti weather temperature tayo dito Sagada kat dumandanon iti 22 degrees Celsius aging 24 degrees Celsius. Isu nga mapalpalagipan mat ti publiko nga gusar ti jacket ken utsaran tayo ti payong tayo. Kat nga rudo subaybayan nila ta dagiti ang naka tune in ita kat adati YouTube ti Radyo Sagada nga Radyo Sagada 104.7 FM nga mangkitaan iti full details na daytoy adamdamag. Kat stay tuned for more songs on air kun antabayanan tayo ni partner Gwendolyn Gaungan para iti programa na nga pinagpagan Women's Program.